Omorpur Paharpur ni Anando Hari Jamatia ni sak hamyano nugwi chubachu rwlai phai phirokha Tiprasa Sengkrak Motha. Oro kok khursathai kwlaio Anando Hari Jamatia nokha talnwi swkang yakungo da bai tanjakmani o kwsa warwi tabuk bahan kuakjak. O halokno social media o nugwi koktwi salo chubalai phaikha Tiprasa Sengkrak Chubachu Motha hwnwi sakha mothani adong Mithun Debbarma. Bo tai kubuni lukurokno bo chubanani kobokha. Tei salai di. Tongrot. Nangnai waying nangnai ta. Utra kya rong kare? Twmangmani. O da bai kisa tangjakmani ta. Bokhoro tangjak bwswk mas wngkha? Omo puila Bwsak ni dino tangjakha, tangjakma hoite no. O dino to thwi kisa kisa sok phaiya, kisa thwi phaisi srang. Bo bai tei mungsa ya ba tei dino bahai samung khaini phaiphikha. O sarwi bo kisa hwnkha bo boni pore. Omo laila hwnkhe emne sena, sena. O bosoro de? Der mas wngkha ta. Der mas wngkha. Tabuk emne 2 mas cholai tongma kwlai kha ta. Hwnkhe aphuru doctor o thangliya? Bo doctor o phano phaila Omorpur o sena paiwi. Chini o sena ba. Phaimani emne 13 14 din tongmano. Bo haya hwnkhe borok bo hwno. Nwng Agartala rok thangmani de hising ta, khe rang kwrwi, tangkhe thangmana hinkhe o dino aphuru phailai phuru se bini oro rang suta rok toi phaima ba. Omorpur phai phuru hinkhe Omorpur ni doctor phano nogo thangwi omo daiti haniya sugar gwnang ba. Twlwk twlwk se hasinai bithi tilang thangdi, sugar bithi rok, molom rok, takpa tongo loge se. Khe bono khulangkha, bithi masa langkha, hwnkhe tongkha ta. Bini hamnai. Poila ani mung Mithun Debbarma, tai Tiprasa Sengkrak Mothani khoroksa adong. Tabuk ang GB Hospital ni bwskango bachajak, tai o jaga khoroksa Omorpur ni chini takhuk okrano, Anando Hari Jamatia, bini para hwnkhe Paharpur, Omorpur ni Paharpur o. Hwnkhe chwng bini situation ba bini sori o je hamya klaijak, chwng abono nugwi akonoi. Chwng bini nogo thangkha, chini takhuk okra khoroksa, SK Riyang, Sanjit Kumar Riyang hinai. Bo thangkha konoi bini yakung hamya norok nukha na, bini yakung hamya ono, chwngno video khai rohorkha. Hinkhe chini o mothani bororok o video no nugwi akonoi jotono khailukjakha, kha tongthokjakya wngkha. Hinkhe bini o yakungo je ruk kaphajak, poila hinkhe da bai kisa tanjakmani se pho. Hinkhe tabuk omo hai kheno 3-4 mas dhori bini yakung onek kisa kisa khe barite barite tabuk bini pura bachak suda chanani nai tongkha. Hinkhe chwng omorokno nugwi akonoi chini mothani bororok uansuk laikha khailukmani, khailukjak lai akonoi bono chwng je mansak chubalai hinoi miyao, uskango chini khoroksa, chini mothani khoroksa takhuk okra bo thang naiwi miyao balai tubukha. Tai ambulance o tubui akonoi Omorpur o refer khai twlangkha, hwnkhe Omorpur ni khe GB hospital o tubui phaikha. Acha, hwnkhe bo to, boni tabuk kisa hal hamya, amorok hamnani bagwi ba nok de pura bono naina hinwi chongkha naki tei kubuni lukurokno bo chubanani bagwi amorokni kobongmungrok to tong. Tabuk takhuk okra samani hwnkhe chwng Tiprasa Sengkrak Motha chwng thangwi kono nugwi khailajak chwng bono tubui phaikha hospital jora twi. Hwnkhe chwng bono tabuksa jora hwnkhe chwng bono 20,000 taka rang bini jaga chwng yapharkha. Omo bai bo khorcho khaimanthuk ba bithirok pai chathuk hinwi chwng chini jora twi chwng chesta khaina, hamthuk hinwi chwng rikha. Haiba bo nogo kwlai tongmani salaile. Hwnkhe chwng bono tubui to phaikha, chwng bono responsibility naiya bo hinwi saya. Tai chwng bono akhano khibiwi bo kwlangya. Chwng tabuk, chwng to je mansak chini samungno chwng khainani bagwi chwng je mansak chwng borokno chubakha. Tai lukurokno bo ang sanani muchungo, ani kaisa kokno koina muchungo, takhuk okra song. Norok je nugwi tonai, chini logi bo chwng khoroksa Sengkrak Motha se. Chini o motha o baksa ba tongo Jammu Kashmir, baksa ba Manipur, Nagaland, baksa ba Hyderabad, baksa ba Arunachal, bibhinno jagao LOC thangwi tongo. Chwng Bharat ha kotorno hamjago, Bharat ha kotorno hamjagwi tongmani logi logi chini Tiprasano boni jinjalo chwng nugwi agoni tongwi manliya, chwng phaikha bono chubanani bagwi nuhugwi. Chwng phataro tongnai borok si chwng nuhugwi chubana muchungkhe chubalaikha. Hwnkhe ani kaisa koimung je parao tongnairok, je parani kana kini tongnairok, norok bono tamni bagwi naikolya wngkha, norok nugwi tongwi phano bahai khe saimanlaiya hai khe tonglaikha. Aboni bagwi ani kaisa koimung, takhuk tai bukhuk song. Keboni nogo jinjal kwrwi, omo hai keboni kwrwi. Jinjal ba problem abo kebono sawi phaiya. Khana nini nogo phano wng mannai, tei dino bini nogo phano wng mannai. Aboni bagwino parani kaisa borok nogo jinjal kwlai kha hwnkhe chwng bono kaham khainani, bono bini problem no solve khainani, chubanani abo chini kortobbo ba chini samung. Tai sudu amo simiya, para kana kini je o parani ba o amchaini je aboni kebo leader phano wngkha, borok kotor sikha gwnang ba leader phano wngkha, borokno bo chwng koyo. Norok bo nongni nok kanani ba nongni elakani takhuk okra Anando Hari Jamatia, norok bo bono nugwi tong phano tamoni bagwi nukya wng tongkha. Chwng Tiprasa Sengkrak Motha jotono phataro tongo, silai balwi tongo. Chwng bihik bwsani bagwi chwngbo uansugwi tongo. O uansugwi tongtwtwi phano chwng tabuk chini takhuk okra bono chwng nugwi konwi chwng tongwi manliya. Chwng je mansak phano chubanani hinwi chwng chubalaikha. Hwnkhe ani kaisa koimung khe o parani borok ba o kana kini borok nugwi tongwi phano tamoni bagwi yak suhurlaiya wngkha. Khana nini nogo bo suhurjaknai, nini nogo bo osubida wngnai, khana bini nogo bo osubida wngnai. Bini nogo osubida wngkhe ang bono chubanai, ani nogo osubida wngkhe bo ano chubanai. Amo hai khe chubachu chubachu khai se miliwi tongnani karai. Bahai khe saimanya wngkha abo chwng uansugwi manya. Khe abo bagwino koyo chwng o jagao kaisa account number, IFSC code number soho chwng rinai abo bini bwsajwkni. O account o norok khailokjakmani tongkha hwnkhe, norok bwkhao jodi uansuk hwnkhe, ang Tiprasa khoroksa, tei ang ani dophani khoroksa takhuk okrano, chini Tiprasa Sengkrak Mothani jeto members rok, o takhuk okra Anando Horino hamjagwi ba bono khailokjagwi je mamani chubalaikha, borokno ang ani torof se ba chini Mothani torof se belaino hambai, chwng bahai khe hambai nani abo ang uansugwi se pailiya, tamni hwnmale chwng jotono saimano tabukni jinjalo, jotono nokni bagwi naikolwi tongo. Nogo chwng nokni bagwi chwng uansuk phano, chwng silai balai tongwi phano, deshni bagwi chwng hamjagwi tongte tongte phano, chwng chini takhuk tai bukhuk chwngni problem chwng borokno solve khaina bagwi chwng o jaga yapri selaikha, pal baksa thwi thansa Motha kaisa hinwi chwng chonglaikha. O chongwi phano chwng aswk samung tangmani bagwi chini Tipra Sengkrak Motha rokno belaino hambai. Chwng omo hai kheno phainai salo Motha kaisa thwi thansa khe chwng chini phainai Tiprasa rokni jinjalo chwng borokno teibo help khainani bagwi, borokno teibo chubachu khlai manani bagwi ang jotono koyo. Tai lukurokni bo ashirbad nango, chwng suduk samung tangkhai se wngya, chini samungno teibo kaham khe tlangnani bagwi lukurokni ashirbad tai lukurokni surimung, takhe chini phainai salo chwng teibo kaham khe hai khe chubachu khlai manthuk. Abo chini nango. Hambai, tai Kok Tripura no belaino hambai, chwngno logi rimani bagwi. Chini o jaga samungo phai kwnwi somoi, o somoyo chwngno logi rimani belaino hambai. Tai Tiprasa Sengkrak Motha, Tiprasa jati jotono hambai.